Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ajima apnalokor karone vlog video loi ana nai. Ajima apnalokor karone ta bahut dangor good news loi aisu mane mur karone good news hoy. Mane good news to hol mane mur kedin man agote 1k family complete hol aru ei 1k family complete hoar karone hoyse apnalok. Apnaloke support nokora hole mur 1k family complete no hol heten aru mur 1k mane zero para start korisilu kosto kori kori 1k family complete hoy gol aru apnaloke agole ke mur video sai jabo mok support kori jabo mu apnalokok bhal bhal video dibo chesta kori jam aru mu apnalokok ekdom monor para dhonnobad janaisu aru mur 1k celebration kora hoai nai মানে ভাবিছো এইটো মাহতে মোৰ বাৰ্থডে আহিছে সেইদিনা একেলগে মানে সেলিব্রেশন কৰিম বুলি ভাবিছো বেলেগ কেকো নকৰো মানে ঘৰৰ মানুহকেইটাই হৰু কৈ সেলিব্রেট এটা কৰিম আপোনালোকক দেখাম বাৰু ভিডিওটো আৰু আজি ভিডিওটো এখিনি আছিল মানে এইটো ভিডিও আপোনালোকক ধন্যবাদ জনোৱাৰ কাৰণে বনোৱা হৈছে তো আজিৰ কাৰণে এখিনি বাই বাই নেক্সট ভিডিওত আকৌ লগ পাম